94-летняя Шайзия Рисуль бережно хранит рукописи матери Салихи Аджи Фазыл. Аккуратным почерком, арабской вязью написаны ее стихи. Салиха Ханым – известная в крымско-татарской диаспоре поэтесса и собирательница фольклора, а также сестра Мустаджиба Улькусала и Неджипа Аджи Фазыла, видных деятелей диаспоры Румынии. Их отец, выходец из Крыма, постарался сделать все, чтобы обучить своих детей. 10-12 yaşına geldiğinde babasından sonbahardan müstecip'le beraber sen de İstanbul'a gideceksin okumağa degen. O senede Birinci Dünya Savaşı başlagan, onun için annem Türkiye'ye gel algan yok. Pazarcık'ta onda Türk-Tatar nüfusu daha kalabalık o zaman. Okul Pazarcık'ta açıla. Kızlar okulu, işte Rüşdiye, kız Rüşdiyesi diye açıla o zaman. Шайзер Ханым с детства привыкла слышать крымско-татарскую речь и разговоры о родине предков. Она сохранила родной язык и свободно владеет им. Annem, dedeleri Cankoylu ekenler. Babam tarafı biraz Kerç tarafından ekenler galiba, tam bilmeyeyim. Ama onların soyadları Bolat. Kırım'dan o soyadman gelgenler. Babamın kartanası var idi. O başka köyde oturaydı. Onu babam alıp geleten idi yazın, işte bir ayını kalatan idi bizde. Oğa soraydı, kartayı kaç yaşındasın diyedik. Düşüneyim şimdi değil. Kırım'dan çıkkanda 7 yaşındaydım diye. 77 marabesinde 5 balan anasıydım. Öyle de tabınız diye bizge. Мать Шайзер Ханым, Салиха, вышла замуж за Менду Септара. Вместе они стали родителями 4 детей. Шайзер Ханым вспоминает, что интерес к литературе и фольклору у матери был всегда. Nenem biz balakinde masal aytatan idi. Her defasında başka bir masal aytı. Sonra babama aytaydık. Sen aytsa deyip babamın bir masalı var idi. Nenem o masalları özü uydurarken sonra gördük defterge yazaydı. Defterleri var idi. Диаспора помогала другим крымским татарам в эмиграции. В доме у родственников Шайзер Ханым некоторое время жила артистка Ремзия Баккал. Также она помнит и певицу Сабрие Реджепову. Bizim arkamızda akrabamız var idi, menden akay. Onun evinde oturdular. Sonra akşamdan sonra bir şarkı aytaydı. Bütün köy şınlaydı. Помнит Шайзер Ханым и арест родителей. В 1952 году Салиха Аджи Фазыл была осуждена на 5 лет, из которых отсидела 3 года. Ее супруг провел в заключении 12 lет. Это были тяжелые годы для всей семьи. Sanki Romanya'nı çıkacaklar, komünizmi çıkacaklar, komünizme karşı bilmem ne, Türkiye'ye karşı spiyonaj yapanlar kanal yapılatan idi o zaman, işte Ruslar, Romenler kanal yapmaya kalkıştılar. Babam kanalda çalışkan, bütün kanalın şeysini Türkiye'ye bildirgen hiçbir şey yok sonunda. Bir evge bir yamanlık yapkanlar yok, bir şeyleri yapkanları yok işte. Ранее, в октябре 1948 года, был арестован, а позже убитый дядя Шайзер Ханым, активист, писатель и публицист Неджип Аджи Фазыл. Türkiye'ye gitmeyi düşünmüşsün den. Hayır den, gitmeyecek men deyin. Öleceğime razım, gitmeyecek men den. Ben de çıkıp gitsem, bu millet men üçün ne konuşur sonra den. Ya siz ne işleyeceksiniz den. Горечь от потерь, годы, проведенные в заключении, подкосили здоровье Салихи Аджи Фазыл. Свою боль она изливала в стихах. Hepsi saklamış sevgili vücut. Kimi ana, kimi baba, kimi kardeş. Ana kucağından ayrılan yavrular da mevcut. İlkbahar çağında gidenler de var. Поэтесса скончалась в 1962 году и похоронена в Бухаресте. Большая часть ее поэтического наследия была уничтожена. Ее супруг скончался в 70-х. Их дети переехали в Турцию. 94-летняя Шайзер Ханым и ее 92-летняя сестра Ламия живут в Стамбуле.